Kardom par benglong pinya video kelalo nung nang pecet thang nah actor pen actress alang le tuma men kelalo Prince Engleng lapen Malin Tissopi la tumang bong ke parjan mati ke shootinga video kolobang so alam marjano si kelang men nailo mati kelang pen kolobang so alam marjano si nang tum ke shooting ke selon nailo alang le tum comment box ong tok pen am chining tha totang te pinige alang le tum ke parjan alam marjan mati a video amen hai lang iksinang totang te a video le start iklonang Nihang Monjirso labang so a video album long cepajan atau momen ke lahi kenlo Prince Engleng lapen Malin Tissopi alang le tumsi labang so alamajan long ke cepajan abang fuben abang pitum lo labang so alamajan long kilo natum matia singa to men ke lahi kenlo Sonjit Ronghang lapen Nitu Timungpi alang le tumsi labang so alun ke kilo nigatum lo Nangta Chini Asonte labang so alamajan matia video album long cepajan atau momen ke lahi kenlo Prince Engleng Malin Tissopi lapen miris ronghang pi atumsi labang so lamajan long ke cepajan abang fuben abang fitum lo labang so lamajan long kilo natum mate singa to men ke lai khenlo Sonjit Ronghang lapen akangsa inghipi Maching Aserjang labang so lamajan mate video album long cepajan atum amen ke lai khenlo Prince Engleng lapen Malin Tissopi atumsi labang so lamajan long setami alang atumsi cepajan ik atum lo labang so lamajan long kilo natum mate singa to men ke lai khenlo Frame terang lapen akangsa inghipi alang litumsi labang so lamjan long ke kilun atum lo Prince Engleng lapen Malin Tissopi ke shooting ang bong kolobang so lamjan long sinang litum ke shooting kelang men nalo mati kelang men kolobang so lamjan long alang litum ke shooting ke celon nalo nalitum comment box ong tok penang chining tha nalitum handshake channel official fan subscribe lang ta subscribe non lapen like taping non lapen comment bang tenengri pinya video ke lansik ang tolo kurbang thu de ho